Welcome to the German language distance learning program for beginners. This is a joint program conducted by the Indira Gandhi National Open University in collaboration with Max Müller Bhavan, the German Cultural Center in India. Herzlich willkommen zum Fernkurs Deutsch als Fremdsprache für Anfänger. Ein gemeinsames Programm zwischen der Indira Gandhi National Open University und dem Goethe-Institut Max Müller Bhavan, dem Deutschen Kulturzentrum in Indien. You're listening to Radio D, the radio language course of Redaktion D. A joint project of the Goethe Institute and Deutsche Welle Radio. The author is Herat Mese. Hello, glad you're with us for episode 8 of your German language course from Radio D. Remember the man our reporters Paula and Philip met when researching mysterious goings-on in a castle in Bavaria? He actually had the cheek to claim he was King Ludwig, who died in 1886. Unfortunately, we've lost contact with our two reporters, but we're not giving up on trying to reach them. Schon passiert. Kontakt zu Philipp und Paula ist da. Ah, fantastic! I can't wait to hear how the conversation between our reporters and the man in the castle is going to continue. Hallo, liebe Hörerinnen und Hörer. Willkommen bei Radio D. Radio D. Die Live-Reportage. As you listen, try to remember all the things the man says he loves. He tells us about 4 different things. Which ones? Ich bin König Ludwig. König Ludwig ist tot. Aber ich lebe. Was machen Sie hier? Hören Sie die Musik. Musik von Wagner. Ich liebe die Musik von Richard Wagner. Sie sind König Ludwig? Aber ja, ich bin König Ludwig. Ich liebe König Ludwig und ich liebe den Mantel von König Ludwig und ich liebe die Musik und ich liebe die Natur und ich spiele und ich spiele. Hallo? Ist da jemand? The man, whom I'm sure you understood, loves music. The music composed by Richard Wagner. Ich liebe die Musik von Richard Wagner. And he loves nature. Und ich liebe die Natur. And this man also loves King Ludwig and the king's coat. Ich liebe König Ludwig und ich liebe den Mantel von König Ludwig. Well, I don't know about you listeners, but I find all of this a bit bizarre. Here's a man who loves King Ludwig while at the same time claiming that he is King Ludwig. Sie sind König Ludwig? Aber ja, ich bin König Ludwig. Obviously, Philip tells the man that King Ludwig is dead. König Ludwig ist tot. But the man just ignores that and insists that he's alive. Aber ich lebe.
Maybe the last word the man says is a clue to clearing all this up. He says, I play. Ich spiele. Und ich spiele. Und ich spiele. Paula and Philip have left the castle again. The man suddenly vanished. Philip has driven to Munich and Paula is back in the Radio D office in Berlin. Waiting for her there is a very inquisitive Ayhan. He wants to know all about what went on in Neuschwanstein Palace. But before Paula can tell him, she hears an advertisement that makes her prick up her ears. What's being advertised in the spot? Radio D. Werbung. Hallo, Ayan. Hallo Paula. Wie war's in Neuschwanstein? König Ludwig. Das Musical. Moment bitte, Ayan. König Ludwig. Die Sehnsucht nach dem Paradies. Hören Sie die Musik? Musik von Wagner. Ich liebe die Musik von Richard Wagner. König Ludwig. Das Musical. Das ist ja interessant. Wie bitte? Das ist interessant? Ein Werbespot? The advertisement is for a musical about the life and death of King Ludwig II. It premiered in 2001. A big theatre was specially built for it at a beautiful lake opposite Neuschwanstein Castle. But that's not all that interests Paula. Das ist ja interessant. Wie bitte? Das ist interessant? Ein Werbespot? The thing that interests Paula about this ad is the voice she's just heard in it, because she remembers it exactly. And only now the penny drops about what the man in the castle meant by I play. Let's hear him say it again. Do you also see the connection? Ich liebe König Ludwig. Und ich liebe den Mantel von König Ludwig. Und ich liebe die Musik. Und ich liebe die Natur. Und ich spiele. Und ich spiele. Well, the connection is... Oh no, look, listen to Paula being very annoyed at herself. The solution lies in the verb to play, spielen, the root form of which is Spiel. Oh nein, bin ich blöd. Die Stimme, natürlich. Ich kenne die Stimme. Der Mann ist Schauspieler. Oh, Philipp, sind wir blöd. The man Paula and Philip interviewed in the castle is an actor. Der Mann ist Schauspieler. Paula has recognized his voice, Stimme. Die Stimme, natürlich. Ich kenne die Stimme. The actor plays King Ludwig in the musical, and his voice is being used to advertise it on the radio. Simple, isn't it? Anyway, Paula thinks she's pretty stupid not to have noticed right away. Oh nein, bin ich blöd. Ah, poor Paula. But we can't help her, so it's over to the professor now. Und nun kommt unser Professor. Radio D. Gespräch über Sprache. The actor loved many things, and we're interested, of course, in whom or what he loved. We'll look at that at the language level, at complements to verbs, in fact. The actor loved King Ludwig and music, for example. Ich liebe König Ludwig. Ich liebe die Musik. In the example, King Ludwig and music are the complements to the verb to love. More precisely, they're accusative complements or objects. The accusative complement stands after certain verbs, so that means the verb to love always needs an accusative complement. That's right. Ah. At least if the sentence is to be grammatically correct. Think, for example, of the verb to know, kennen. There you'll also want to know whom or what one knows.
Ich kenne die Stimme. Die Stimme, natürlich. Ich kenne die Stimme. But we also want to know who knows something. Certainly, and that involves the nominative complement or the subject. In German, nearly every verb needs a nominative complement, a subject. That might, for example, be the personal pronoun I, ich. Ich kenne die Stimme. Often the nominative complement is also the pronoun that, das. Das ist ja interessant. Das ist ja interessant. Or the nominative complement is a noun like King Ludwig, or the man, der Mann. König Ludwig ist tot. König Ludwig ist tot. Der Mann ist Schauspieler. Der Mann ist Schauspieler. Thanks for that, Professor. My pleasure. You can hear the scenes again now. First, the conversation with the man in the castle. Ich bin König Ludwig. König Ludwig ist tot. Aber ich lebe. Was machen Sie hier? Hören Sie die Musik. Musik von Wagner. Ich liebe die Musik von Richard Wagner. Sie sind König Ludwig? Aber ja, ich bin König Ludwig. Ich liebe König Ludwig und ich liebe den Mantel von König Ludwig und ich liebe die Musik und ich liebe die Natur und ich spiele und ich spiele. Hallo? Ist da jemand? Paula hears a radio advertisement that makes a lot of things clear to her. Radio D. Werbung. Hallo, Ayan. Hallo Paula. Wie war's in Neuschwanstein? König Ludwig. Das Musical. Moment bitte, Ayan. König Ludwig. Die Sehnsucht nach dem Paradies. Hören Sie die Musik. Musik von Wagner. Ich liebe die Musik von Richard Wagner. König Ludwig. Das Musical. Das ist ja interessant. Wie bitte? Das ist interessant? Ein Werbespot? Paula realizes that the man is an actor. Oh nein, bin ich blöd. Die Stimme, natürlich. Ich kenne die Stimme. Der Mann ist Schauspieler. Oh, Philipp, sind wir blöd. Next time we're together, you'll hear what Philip experienced while Paula was back at the office. Liebe Hörerinnen und Hörer, bis zum nächsten Mal. You've been listening to Radio D, a German course of the Goethe Institute and Deutsche Welle Radio. Besten Dank, dass Sie unseren Deutschkurs für Anfänger eingeschaltet haben. Detaillierte Informationen über den Kurs
bekommen Sie im Studienzentrum, Regionalzentrum und im Max-Müller-Bhavan. Thank you for tuning in to our German language program for beginners. Detailed information regarding this program is available at your study center, regional center and at the Max Müller Bhavan.